Nene I wa miẹn wẹ, ọ wa ni bun ghi ya wẹ e program, rhunmwuda wa nọ vbe egbe, ọ bu sẹ vbe ẹvbo na. Ne a ma te kha wẹ ọ gha ma, ne a ma te kha wẹ ọ gha fe, ne a ma te vbe family ẹre, e Facebook ọ ghi do yi iran rre. Ghẹ vberriọ, ọdọ mwa mwẹ, a bẹ owẹ ẹzọ na. Ọdọ mwa mwẹ, a bẹ owẹ ẹzọ na. Ọ ma sunu vbe week na, ọ sunu before month ending. Ọ sunu ẹkẹ ne ukpo na fo. De ọ ghi rẹn na ibiẹka ibiẹka na vbe kun ladian. De rẹn na vbe gbinna ladian. Ne ọ mu ọna mu ọna. Ne ọ support ọna support ọna. De ne ọ i ghi uwa vbọ na. Uwa te wẹ ni ẹ wa levba, rhunmwuda a ma ghi miẹn emwi ta vbe live video. A ghi mwẹ emwi ọkpataki ne a do ta vbe live video. Gberra mwẹ, Enogie, e marriage. Enogie, Enogie ọ vbe che sa wẹ nu, ne uwa vbe a rrie, ne ọ diọn wa ye owa. Enogie ọ vbe ta wẹ, okhuo ne uwa rrie, ne uwa rrie ne ọ diọn wa ye owa. Da dọghẹ, wa ho rhie okhuo ne ọ diọn wẹ ye owa. Ọnii e marriage. Ọnii e marriage. I da la ni hin. Okpia ne ọ na egbe, okhuo ne ọ diọn wẹ, ne uwẹ wẹ, ọ diọn wẹ, wẹ ye rhie ye owa. Wa ya ta, ekeri wa na vbe guan, wa vbe do akpan, wa ya deba iya, ọghe okhuo vbe zẹ ye. Ọ wẹ, iye ọdọ ẹghẹ ita, ọ wẹ, wẹ miẹn dẹdẹ ne uwẹ mu ye owa. Wẹ miẹn dẹdẹ ne uwẹ mu ye owa. A mobọ ta wẹ diọn mwa. Wẹ miẹn diọn, ẹ o. Okpia wa die okhuo dẹ. Okpia wa die okhuo dẹ. Okpia ne ọ sẹ 80 years, ọ te rhie 16 years. Yes, igho guan. But okhuo ne ọ rre 16, ne ọ rre 80 years, ọ wo ovbi ọkhan, a wa nọ. Ọ ghi ye sa jọn ẹn ya rrie ni. Ẹ ọmwa wẹ ne uwa rrie edede. Nana i wa ka wẹ, Enogie, Enogie gha i nẹ ru, a ya wẹ live video. Enogie gha i tọlọ wẹ, a ya wẹ live video. Enogie vbe ohan gui. Iran vbe settle nẹ, de ne ọ ghi ọghe uwa vbọ? De ne uwa ghi mu yan vbọ? Uwa wẹ na ne uwa ta na, ghe ọ werriegbe lighi iran wa. Ọvbokhan rẹn mwẹ ẹwaẹn nẹ, vbene Enogie vbe mwẹ ẹwaẹn nẹ. Ẹwaẹn ne iran mwẹ ọ ke sẹ uwa, rhunmwuda esaga iran ghi ru, ẹ i ghi ọghe, e marriage iran is covered with blood of Jesus. E marriage ni, a cover them with blood of Jesus. Wẹ i gha kha wẹ, wẹ ghi mwẹ ẹtin, wẹ ghi mwẹ ẹbọ ọkpa, wẹ ghi mwẹ eso. Werriegbe fi ukpẹ vbene u fi ukpẹ yọ ni, ẹ i ghi rhie emwi rhọkpa ne u da wẹ. Ọvbugbe na dẹghe ghe ọ dee. Ẹrhu ọmwa o. Ugbẹni, vbene uwẹ ya fi ẹre, Enogie is not aware. Ma wẹ ọvbokhan. Now, wa werriegbe fi ọvbehe. Wẹ ghẹ fi ọvbehe, oghughu ọhẹn gha de yi. Ọwọwọwẹn. Ọwọwọwẹn. Ọ khian na vbe sunu. Ọvbokhan gha ba zi, ọ mu kuegbe. Rhunmwuda, emwa ọkpa tama ọmọ na wan, ọ gha sẹ kue, ọ khian uyi. Vbe ọ kan wẹ kan iran? Vbe ọ kan wẹ? Ẹmwẹ ne Enogie ma gu uwa ya gọlẹ. E dream ne uwa te a dream. E ya di yo wa. Mẹ kene na gbe emwi ye uwa uhunmwu. Ne ọ ye khian owa na. Ne ọ ma ye ni. Hello, share the video. Share the video. na gbe emwi ye uwa ru, ne ọ ma ye rhie na, ne a ye dọlọ ne esagiẹn na ladian vbọ na. Vbe ọ ye uwa ẹre? Wa mwẹ ẹzọ vbe owa. Ẹ o. Uwa te wẹ ne ọvbokhan wa ladian. Ne a gha gie la owa. Ẹghẹ ne uwa wẹ, ogie obọ miẹn na tie ẹbọ. Wa ghi do ghẹ nian wẹ, fo, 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 fo. Fo, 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 fo. Egbe na iwọ wa, erriọ wa sẹ a. Erriọ wa sẹ a. A na ghi ta ye ota rre na. Erriọ ne ogie ẹvbo na. Erriọ ọvbokhan ẹvbo na, vbe ọ yi kan wa vbọ. Uwa ya sa agbada si Sokoto vbọ. Yẹn sẹ vbe, avbe mikẹrẹ na invite oghian ọmwa dẹ a? Avbe invite oghian ọmwa. Wẹ oghian ọmwa invite wẹ. U gha rẹn wẹ enogie, oghian enogie, enogie oghian wẹ, ọ ma invite wẹ, wẹ tota ye owa. Vbe ọ ghi kan wẹ vbọ? Wẹ ma na rre, ọ wẹ ne ikughẹ continue a. Egbe vbene imẹ vbe ye nian, mẹ na wẹ imẹ vbe yo, ọ ma wẹ ne ikughẹ do. Ọ ma wẹ ne ikughẹ do. Vbene imẹ na wa decide vbe na, ne ọ gie ide o, ọ ma wẹ ne ẹvbo ghẹ rre. De ne uwẹ ya sa agbada si Sokoto, ghi uwa, ivbi Ẹdo eso. Wa ghi dede wẹ mwẹ vbe. Erriọ ọvbokhan te ru, erriọ nọkpa te ru. Vbene u tule, tule rẹ, vbene u tule. Ọ tule, enogie na vbe tule lẹ. Enogie vbe tule, ọvbokhan na vbe tule lẹ. So iran eva vbe do gha nian wẹ, iran viọ ẹki ne uwa, wa ya rri evbare, but wa tian. Wa deba ohan o, u deba enogie o, ọ ma ghi kọsa ne iran. Ne uwẹ rhirhi wu, uwẹ a ya sẹ ẹwu sagbada vbọ, iran ma ghi gie uwa. Ọghan ne uwẹ deba ohan ya saga enogie, puẹ. Wẹ deba enogie ya saga ohan, puẹ. Ẹkẹ odẹ ne ovbi ague, ọ na mu ẹyin. Ẹkẹ odẹ ne ovbi ague, ọ na mu ẹyin. De na ghi ya sẹ ẹwu sagbada, a miẹn ekẹn na gue a. A miẹn ekẹn na gue a. They no perfect wu wa. Everybody come out. Ọmwa wẹ ne uwa rrie dede a. Ọmwa wẹ ne uwa rrie okhuo ne ọ die owa ye owa. Ne enogie ya die Osa mwẹ ẹse, ọ rhie 2, 3 years. Osa mwẹ ẹse is a baby. Mẹ a ghe eso, mẹ a ghe uwẹ eso, mẹ ma deghẹ ẹre. A do ya sẹ ẹwu, a do ya sẹ Sokoto, a do ya sẹ Bọba. Vbene a miẹn wẹ, a ma ghi miẹn emwi ọvbehe ta. A si invite wẹ vbe marry, vbe irhie emwi ne iran ya ru on the 6. Iran rhie card gu uwẹ a. Ọmwa ne ọ rhirhi khẹ ya invite. Iran rhie card gu uwẹ a. Even mẹ ne ọ vbe rhie sef, eni mẹ rre evba, mẹ ye ẹguẹ, mẹ ye ziegbe. Wa miẹn eni mẹ vbe card evba. De emwi na ghi ta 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 na, vbe a ghi ya sẹ ẹwu sagbada na. Mẹ ni kere na gbe emwi uwa, kere na gbe emwi uwa wọn o. Ne iran gbe emwi uwa wọn. Wẹ mu rriarria ọsikito. Enogie ma kha wẹ, ọ wẹ irẹn egbe nẹ, ra ọvbokhan wẹ ọ wẹ irẹn egbe nẹ. Ọnii a tie misunderstanding. There is nobody in this life na wẹ u ma miẹn temptation. Wẹ a ti ta vbe agbọn na wẹ, wẹ ma miẹn na te temptation a. Wẹ ma na te temptation. Anytime, any day. Emwi ẹtin tempt wẹ. Ugbẹn mwẹ tempt, ibiẹka ya khin. Ọ na tie ibiẹka, marriage. What you need to do, we don't understand. You need to sit down quietly and give them advice. Ẹ ọghe zọ, ẹ ọghe bọ. Rhunmwuda, ọgba ne uwẹ fo a. Check, check koko nọ guẹ. Ọgba ne uwẹ fo a. Hello? Ọgba ne uwẹ fo a. Wẹ ti tama wẹ ọgba nuẹn fo. De emwi ne a ya sẹ ẹgusa agbada na yi. Rhunmwuda wẹ iran invite emwa. Rhunmwuda wẹ iran invite emwa. That my sister, my brother, ne ọ ye otọ yo. Ne ọ ye otọ yo. Who don't love person, don't love person. Ẹ unu na. Forget ẹzọ ni a gui. Ọmwa ne ọ wẹ ọmwa, wẹ ọmwa nẹ. E Facebook unu ẹtọ ọkpa na. Akhua werriẹ eko, akhua ya akhua werriẹ eko dee. Ẹ rriọ ye. A guọnọ gu vbe na, a guọnọ kpa gui, a guọnọ kpa gui. De ne ọ ma rre ovbi egbe vbọ yi? De ne ọ ma te ẹmwẹ ne ọ gu egbe ma egbe? Enogie deba, ọ deba ẹvbo akhuẹ ọvbokhan khian o. Ọvbokhan deba ẹvbo akhuẹ Enogie khian, but ena te reconcile. Reconcile. Iran werriegbe vbe ghẹ ẹre, iran mu ẹre ghe edian, iran mu ẹre ghe edian. Ore mwẹ, ẹmwẹ ẹse ọkpa vbe egbe iran. Wẹ mwẹ ẹse, mẹ mwẹ ẹse, nobody no mwẹ ẹse. That is why they sit down to themselves and said, "Epa, wẹ ọghe ti gu ima eva guan as an elderly man." Hey! Ma wẹ ọre evba, te wẹ nọkpa nọ. As an elderly man, ọmwa ne ọ te vbe gu iran guan, ne iran vbe take as a father. Ọ si ẹre ne a vbe take ẹmwẹ mwẹ. Ọ wu wa. Gbo, gbo, gbo. Why? A miẹn eke ne a na gui a. Ikhuo ni rre emwa na ya. Ẹwẹ, owẹ zọ biẹ dọ, owẹ. Ọdọ mwa mwẹ, owẹ zọ biẹ iran yi. Ọdọ akọn mwa mwẹ na, iran ye gui. Wa miẹn ugbẹn akọn. Ọ degba mwẹ, ọ fian vbe unu. Sagian ladian, wẹ do a miẹn miẹn. Ẹzọ iran wa vbe gui ni. Ma gu ọmwa na agbọn. Ivie eva ye vbe gui, ovbi iye vbe iye gui. Ọdọ mwa mwẹ, a biẹ owẹ zọ, a biẹ owẹ zọ na. Emwi ne ọ ghi si ẹre ni, ne u da ya rre live video. Ọ ma khalọ ọvbokhan rẹn. Then why me tell one, can you say something about that now? Wa ma guọ, wa ma wẹ. Ọ ma gbe ọvbokhan rẹn wa. Uwa ta vbọ ni. Ovbi Ẹdo na gbe ọmwa, ọ na gbe okhuo wa. Uwa gie ẹghan nẹ a? Uwa ya gie owẹ ra gie owa iye nẹ a? Uwa i vbọ? De emwi ne uwa ru vbọ? Uwa ya gbe ogba ladian owa iye nẹ? Uwa khulo tie ọ ya ladian nẹ a? De ne ọ wọ sisẹ? Vbe a do talọ, a talọ ne egbe ọmwa, a wẹ ne egbe vbe la owa, da ọkpa wu vbọ. Ọni witch ne uwa te witch iran re. Wa ni ivbi Ẹdo, is that the witch? Wa so vbọ? Is that the witch wa witch iran? Ẹgba e o. Ẹgba e o. Hey! Enogie conversation. Wa danmwehọ. Wa danmwehọ. A wa mu rumors. Kemwi ne ọ sunu, kemwi ne ọ ma sunu, a wa mu ya khian. Eh? Because of live video. Wa do wẹ live video. Wa do wẹ live video. My people, a lot of rumor is going around. The reason why we come back now because of Ashebi wey social media president wey I dey send. Wa danmwehọ. The reason why we come back now because of the money wey social media president. No, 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 no. Blah, blah, blah. And I am here to clear the air. Social media president's wife is just like an introduction. Introduction means I put her for here, make she be our fashion designer. Okay. All the clothes we wan use for this marriage, na she wan provide am, na we wan pay put. Listen and listen carefully. All the clothes wey we wan wear, na she go provide am, na we go pay put. Let's start from the Ashebi. Enogie, ọ ladian o, ọvbokhan ladian o, ena che annoyance. He comes and to control it. Iran na vbe control ẹre. Ọkpa ma gbe ọkpa wa vbọ. Ya ghe France, ya ghe emwi ne ọ sunu. A na gbe ọmwa, wa na gia ẹre. A na gia ẹre. Ovbi Ẹdo sẹsẹsẹ, ọvbọ ni. Evans a tie boy ni. Evans a tie ẹre. Ne ọ wu egbe vberriọ ni. Ọ wẹẹ, ọ na ya rre evba, ọ na gba ọghe emọ. Emwi nọ, esagiẹn na gha, ọ na gha ru owa, ọ na gha ru unu, ọ na gha rre eya. Na ru unu ovbi ẹre. But ọ ye ẹtin lẹ. Enogie na control ọghẹ, ọvbokhan na control ọghẹ, e godfather na do guan yọ. De ne uwẹ ya sa agbada si Sokoto. Wẹ ya sa agbada si Sokoto. Ẹ, uwẹ na tie a lerhun. U na tie azẹn, u na tie eso, u na tie ọmababa, u na tie ukpo, u na tie iyokowa. Uwẹ marriage ni fo. Dare, wa witch bad. That one vbe, a bad gha sunu vbe egbe uwẹ. That is the definition of this word. Emwi ọ vbe rrọọ. Wẹ gha witch ọmwa vbe ne ọ dee. Wẹ gha witch ọmwa vbe ne ghẹ tẹn mu. Wẹ gha witch ọmwa vbe wẹ, yes, a downfall a miẹn na. Ghe ọ wuẹ, ọ wẹ igedegbe ne uwẹ ya dekun ma hẹn. Ọsẹ na do na ta wẹ, ẹ na khuẹ. Ẹ na cannot be tomorrow. 'Cause what is going to happen tomorrow, nobody know. Mẹ ma hẹn, wẹ ma hẹn. Osanobua ne ọ ye ne ẹdẹgbe, ne ọ ya asọn, ne ọ ya avan, ne ọ ya owiẹ, ọ khian vbe ya khuẹ, but ọ rẹn emwi ne ọ sunu vbe akhuẹ nẹ. Ne ọ kha wẹ, iye iran wa khuẹ rọ, but akhuẹ na sunu, ọ vbe a ta wẹ, iye mwẹ, iye mwẹ. Ne ọ kha wẹ ne iran wa khuẹ, but akhuẹ na sunu, ọ vbe a ta iye mwẹ. Ọ but irẹn te ya, vbene uwu na ya rre na, irẹn ma rẹn. Ọnii vbene Osanobua ya agbọn na. So, de ne ọ ye uwa vbọ na. Wa mu elodi ne uwa khẹke ne uwa mu. Wẹ yes, ya ghe ọmwa gia, ovbi ẹ, ọ gia ọvbokhan rẹn. Ivbi Ẹdo na wa wan, a wẹ ẹmwẹ Enogie ghi nọ, ẹmwẹ Enogie ghi nọ, ẹmwẹ Enogie wa ọvbokhan rẹn, ẹmwẹ Enogie, wa kpa, wa, a ya mẹ. Wa ma rẹn wẹ ẹmwẹ ne a ta ru unu na, ohu gha mu ọmwa miẹn emwi ne a ta ru unu. Wa ya fẹ rẹn. Ohu gha mu ọmwa, a miẹn emwi ne a ta. A die saga, wa rẹn wẹ saga, ẹ i yan vbe ru. They can say anything. But wẹ na ghẹ ẹre, ghẹ ẹre, wẹ ma na ghẹ ẹre odẹ saga, eke ne uwẹ rhirhi ghẹ ẹre, wẹ ọ ghi họn ni, ọ ma kan, ọ ma kan iran. Ọ wẹ ne ọ kpakpa nẹ, ifi ne ọ gbẹgbẹ nẹ sin. Uwẹ wẹ ne uwẹ ghi ta na nian wẹ, iye mwẹ o, e recession iran wẹ dẹrẹ, ẹ ghi te, ọ wa de yo ni, my brother, ọ gba ẹre nẹ, my sister, ọ gba ẹre nẹ. Ne uwẹ wa ta, uwẹ wẹ talọ. Iwẹn, Iwẹn ne ọ rhie egbe wẹ khuẹ kua. Iwẹn ne ọ rhie egbe. Ya rhie, ya rhie evba khuẹ, do gun iran kpẹ, rhunmwuda ma miẹn emwi ru. Ugbo ne iran gbe kẹ wẹ ya suẹn iran gbe. I am telling everybody, all Edo indigene, emọ na ma do wrong. Esaga iran ka ru dee. Ọvbokhan wẹ saga, nọkpa wẹ saga. Ẹmwẹ ne ọ ta nọkpa, ọ balọ nọkpa. Nọkpa ta balọ na, ẹyan eva gha ru, but iran realize wẹ emwa na vbe talọ ma, ma vbe ma sẹ iran. Hey! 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 Emwa na talọ ma, ma ma sẹ iran. De ne ọ gha fo na vbọ? Ne ọ wo ghi vbe ma vbọ, ọ vbe bu iran rre, ọ vbe do kha wẹ ọsẹ, mu ẹmwẹ na ye otọ. Ne ọ wa vbe ma, ọ vbe bu iran rre, ọ ẹzọ ma ẹzọ. But owu wẹ ma, wẹ mu ẹn, wẹ mu yan hu. Wẹ ya, ọ wẹ ne ọ mu ẹsẹlẹ yan hu, ne ọ mu ẹn yan hu, ọ guẹ gua sẹlẹ. Ne ọ mu ẹn yan hu, ọ guẹ gua sẹlẹ. Kenogie ke Osa mwẹ ẹse, a ọdiọn. Gbọmọ ẹghẹ Enogie die Osa mwẹ ẹse. But ọ gu uwa eso vbo. Okhuo ne uwa rhie ye owa, a ọdiọn o, edede o. Edede, edede, edede dolo ya, edede guan gbaigbai, because ọ ya guan, irẹn ghi miẹn ọdọ. Iye nẹ o. Edede a guan ghi miẹn ọdọ. Iwa ne ọ ya rhie edede owa ba mwẹ igho. Iwa ne ọ ya rhie edede owa ba mwẹ ekia, ba mwẹ uhe. Okhuo na dobọ vbe a ta wẹ, lare, rẹn die wẹ, wẹ te ẹ o, ẹ o, ẹ o, a lelọ ni, a lelọ ni, ekhue mu wẹ. Ekhue mu uwa. A lele, erriọ ne uwẹ wọ na rhie edede ọ na bi wẹ. Wa ni rhie edede vbọ. Wa ladian wa do ta, emwi ne ọ sẹ wẹ na rhie edede. Wa ni rhie edede, ikpẹ ya ni rhie edede. Ladian, wa ladian kpakpa wa do ta emwi ne ọ sẹ. Emwi ne uwa gu rhie edede, ma kpa gogo yọ nẹ. Edede, vbe ọ sunu wa na rhie edede. Vbe edede vbe ọ miẹn, ọ ke ne uwa miẹn agbẹbọ yọ uhunmwu. Ne uwa miẹn ye kpa gbe gi ne uwa owa, ne edede guọ wẹ, irẹn okpẹ na lẹ fe mwẹ, irẹn fo, ọ ghi irẹn fo. Ne ọ i vbe rhie ovbi ọkhan vbe owa wu. Wẹ ma ghe te ovbi ọkhan, ọ sẹsẹ gbe, ọ gua gbaigbai. Ọ sa, ovbi ọkhan ta, ọ talọ. Vbene ọ khọ yan nọ ẹ. Ọ wẹ irẹn gha kpa, irẹn vbe miẹn okpia vbe ne ọ rhie, ẹ ye vbe edede, edede, ọ liquidate nẹ. Edede liquidate nẹ. E manage edede ighi, a ru ghẹghẹ. Ni gbogbo ẹki ẹre. Wa gu mwẹ do guan o. I te mwẹ reserve. Wa wẹ Eddie Murphy ghi wẹ saga, I wa ru, I ma, Rita ẹsẹ. De ne ọ fo na ọre. Wa vbe họn ni dia. A wo ovbi Ẹdo. Ọ na wa mu okhan rre, okhuo ne ọ biẹ ọmọ nẹ, ọ na wa giagia yi, ọ na wa giagia because a wẹ ọ rua ẹre. Egbe ọmwa do rua o, iran gba drag emwi o, ọ na de o, ọ na tie police, iran na zẹgẹ tie ambulance, egbe ọmwa ẹre save ẹre, life ẹre ya rrọọ. But rẹn i wa ghẹ ẹre, ọ na wa sẹ ẹre ne ọ wu fo, ọ na wa gia ẹre, ọmwa vbọ ni. Ivbi Ẹdo, de ne uwa ta vbọ ni? De ne uwa ta vbọ ni? Uwa khian sẹ vbe uwẹ ẹre. Uwa ẹse, wa si igho ba sẹ owa nẹ ra? Wa si okada nẹ ra? Wa si ekusẹlu nẹ ra? Wa si okọrriọmwọ nẹ ra? Wa wa ẹwẹ vbọ ni, ẹmwẹ Enogie. Enogie rhie ọvbokhan la owa nẹ. Eo! Ghe Enogie rhie ọvbokhan la owa nẹ, iye o. Ọ rhie ọvbokhan rhie la bed o, iye o. Evidiẹ vidiẹ ne ọ je ghi ru, iye o. Ghe ọ viọ emọ, ghe ọ viọ ọku nẹ o, iye o. Ọvbokhan te ice, ice ne ọ gie mwẹ, iye o. Ọdọ mwẹ yẹn, mẹ ghi uwẹ guọ na o, iye o. De emwi ne uwẹ ghẹ viẹ ba uwẹ, wa ghe mwẹ o. Mẹ ma so khian wu ba uwẹ o, wa ghe o. Wẹ tita nọ ne uwẹ nene ọ gie ghẹ wẹ ne ọ wa, erha mwẹ o. Wẹ gha tita lọ, wẹ nene ọ gie ghẹ wẹ ne ọ wa, iye o. Ma bẹ te uwẹ talọ kua kẹkan, ẹhẹn o. Wẹ zẹ talọ ehun wẹ ghi nene o. Wẹ zẹ talọ, ẹtin ghi do a fu wẹ o. U gha zẹ talọ, eka wẹ ghi dọn o, iye o. U gha zẹ talọ, akpikọ wẹ ghi te mu o. Akpikọ wẹ a de, eka gha de akpikọ a te yẹn guọ o, iye o. Vbe ọ sẹ na rre na? Na o. Wẹ gha zẹ viẹ, wẹ ghi viẹ, wẹ ghi so, wẹ ghi tu, wẹ ghi zẹ talọ vbe live video. Ọ ma fi emwi rhọkpa iran gbere o. Ọ ma fi emwi rhọkpa iran gbere o. Osanobua mwẹ lahọ. Wa ya rhie ẹgogo. Wa ma rhie ẹgogo. Gbagha, gbagha, wa rhie ẹgogo ne uwa. Wa wa kpe ẹgogo. Wa gualọ okhuo rẹ, ọ wa kpe ẹgogo. Ehe, Kalẹse, ma gualọ wẹ o, enogie na o, wa wa kpe, wa izẹ kpe ghẹ. Samwẹse wa, ọ wa tọn wẹ mu, enogie wa viọ ẹvbo dọ. Avbe ekhọe ọmọ vbe nẹ, wẹ a talọ vba, wa talọ. Wa izẹ talọ egbe, egbe wọ wẹ. Ẹ o, ẹ o. Wa ta ukpa nọkpa ta ghe dian, kpa ta ghe dian. Because wa ma miẹn ovbi boy ne ma do guan program wa, or ne ọ wu ma do guan program wa, wa na ye ẹwẹ vbọ. Ẹ o, wa tọ ghe enogie. Wa ta nian ne uwa ya sa agbada, ghẹ wẹ unu emwa ne ọ die evba. Wẹ unu emwa ne ọ dee. Ahan, ahan. Ya ha, ẹvbo ne ọ dee te ọ dee. Ọmwa ne uwẹ ya ta ne ọ da ẹre rrọọ. Ọmwa ne ọ wẹ ẹmwẹ ọmwa, wẹ ẹmwẹ ọmwa nẹ. Wa, ma bẹ live video na rẹn. Dan dọghe emwa ne iran wẹ ẹmwẹ ọnrẹn. Vbene program dan dọghe ye nian. Ọmwa ne ọ wa vbe wẹ ẹmwẹ ọnii, nọkpa ọmwa ne ọ wẹ ẹmwẹ wẹ, ẹ gia fi werriẹ. Iran gha wẹ ẹmwẹ uwẹ nẹ, a wẹ ẹmwẹ uwẹ nẹ. Except wẹ vbe wẹ emwi ne ọ ma vbe gba. Iran na vbe ta wẹ a, iran ma ghi vbe like wẹ. Iran wẹ, ọ wẹ, ọ ye na, agbọn na, ọ ye na, ẹru, ẹru, ọmwa eso, ẹru eso, ọ wa dọ wa shaki wẹ, wa rhie yọ. Ọ mwẹ ẹghẹ ne ẹru nian wa vbe fade, wa vbe rhie ẹre fọkpa. Wẹ kevbe ya rhie ọlọghọ. So, erriọ iran ye, iran ma na dẹghẹ wẹ, wẹ vbe gbe emwi ẹse nẹ. Ne I wa vbe love ẹre, iran wa vbe diko vba nẹ ẹdẹrriọ. Even ọmwa uwẹ, ọmwa ne uwẹ wa kha uwẹ wẹ ẹmwẹ ọnrẹn, wa wẹ ẹmwẹ, ọ wa tie wẹ. Wa wa ghe ọ wa rre iku nẹ ẹdẹrriọ. Wẹ a i nọ wa gu yọ wẹ, ẹhẹn, iran ya observe. Otọ wa yọ, ọ ya enjoy emwi. Ọ ya rhie evba, ọ ya rhie izẹ, ọ ya rhie imiovwo rhie ya. Erriọ agbọn na ye. Vbene a ya sa agbada, wẹ izẹ ta, wa izẹ ta, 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 ta. Ọvbokhan werriegbe wẹ, ene wa, wẹ lo kọn mi. Asọn ghi gie yan wa. Wa vbe nọ vbe ye, ọ wẹ ne vbe ladian, vbe ladian ne uwa. Ekhue muẹn, erriọ enogie vbe ye. Ekhue mu iran eva. Ekhue a gu mu iran, iran ne biegbe a. Iran wẹ emwi ne a ma ka ru dẹ a. Iran gbe ọmwa ye, iran gbe ọmwa ye uwu fridge a. Wẹ iran do sẹ ọmwa ne ọ gbe ọmwa ye uwu fridge. Ba ma ye unu talọ. Da ne ọ ma ye unu talọ egbe vbe uwa ya. Uwu agbọn ya, da ne ọ ma ye unu talọ egbe ladian. Ọ sẹ egbe kẹkan. Esaga iran ye, so esaga ne iran vbe ru. Hello. Wa tọ. Wa tọ. Iran ye, iran ye, rre live video. Yeah, I ma do titi rẹ daddy, wa mwẹ special thing a gu wẹ discuss. Okay, ye. Wẹ sẹ. Okay, line on, wẹ daddy, come. A tie ẹbọ mẹ, a i miẹn eke ne a na gu ya vbe settle. Wa ya kpe emwi ne ọ rhirhi khọn, wa ya kpe, wa ya kpe video na ka ye gua. Ẹ mọ ọkpa ye ka, ẹ mọ ọkpa vbe ye gua, ẹ mọ vbe ẹn dẹ. What is the problem? Ma ni ivbi Ẹdo a wa mu ẹmwẹ gbagbagba. Ya ghe Rẹmi, ma de Rẹmi nọ. A wa rhie 3 billion, $3 million nẹ. Ọna I wa rre, te ra rhie ni, I gha gbọn ni hia. Igho ne ọ ma sẹ Davido miẹn vbe under seconds. A wa wẹ emwi, ivbi Ẹdo wa ọnii a bring egbe iran down. Everything ovbi Ẹdo a ya tẹmu, a wa na bring it down. Vbe ọ sunu yi? Ne wẹ a ovbi Ẹdo nọ, a ma kherhe ma ka ru ovbi Ẹdo nọ, Rẹmi miẹn igho ne ọ sẹ ọnii nọ. Ọ miẹn igho ne ọ sẹ ọnii nẹ. Wẹ ma check account ẹre, wẹ ma check ne ọ worth. Wẹ ma check ne ọ worth. Gbogbo about $14 million. Ọ i wa miẹn 3 million na. Rẹmi 3 million. A ma ya wẹ sẹsẹfiọ. A ma ya wẹ ọpa. A ma ya wẹ. Vbe ọ khin? Vbe ọ khin? Wa gberra ivbo.